Kita mau bikin slime. Ada wadah. Slimenya bisa apa saja. Sama lemon atau sunlight atau apa aja. Sendok untuk mengecok. Pertama kita akan membuat kita taruh ini ya, lemnya sedikit saja. Oke, stop. Oke, kita kasih mama lemon. Mas, jangan kecilin, jangan nggak kelihatan. Mama lemon agak banyak kan, lagi, udah stop. Kita aduk-aduk. Kayaknya kurang lemnya aja. Oh, kurang lemnya. Tuh. Kita tadi sudah bikin satu slime, membuatnya jadi kayak gini slime-nya. Kita udah bikin satu slime. Ih, jadi keras ya, Kak? Nggak terlalu keras sih. Kita aduk-aduk terus. Pegang dah. Udah belum? Kita tunggu berapa menit ya? Oke, dikocok terus saja sampai memanas. Iya. Oke, slime-nya udah jadi. Jadinya seperti gini. Bye. Like and subscribe. Bye. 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 Wah. Dadah. Dadah.